Маьждиге компьютер оттае молла кхайкараллаш латт, цхьацца йола маьждигаш тхона йисте латт. Из молла кхайкар лоархӀаргдий? Аха, азан деш, азан, программа? Программа латт, компьютер латт, тӀаккха цун тӀехьа ала дезий? Ахьмад, хьаял хьада, цу чу латт. Цхьа баьхкар, из цӀера тетрадь дий, общий, хьажал. Вот из хьаял ший полностью папка. Вот е вопрос, укхунах фу оал: الأذان بواسطة آلة التسجيل, аьнна, иштта вопрос маӀруф долаш тахан латташ вопрос да ер фикъхӀагахь. Из моллагӀа тасджил алат, компьютер яле, кхы аппарат, цу аппарата гӀолла через него ламазах кхайкар. Цун запись дӀа а енна, цо из повторять ду. Цкъа дӀа а ваха запись яьй цхьанне, потом ший ха Ӏооттаяьй Ӏа расписание, ший по расписанию цо дӀа хьа телефонаш латташ бола звонок санна ший ламазах дӀакхайкар. Вот ер хаттар хьачуденна, Ӏаламнаха дӀаденна да ер хаттар. Ер хаттар шиъ-кхоъ исламский университеташ, вот къарараш царга дӀа а денна, вот цар яь итогаш тӀехьа итог я ер. Ер болх баьр цу моттиге яхьан хӀама дар. ТӀаккха акхар йоах: бусалба дино массадолча фикъхӀа жайнашкахьа ламазах кхайкача волаш вола саг вий, цунгахьа хила езаш йола условеш белгалъяьй. Уж малагӀаш я? Уж условеш эггара хьалха из маӀа саг хила веза, сакхетарг волаш. Бер хила йиш я, но сакхетарг хила веза. Виха хила йиш яц, эгӀаваь хила йиш яц, чоп енначарех хила йиш йолаш вац. Бусалба хила веза из. И из ламаз дӀадеча хана нигат де деза цо, и дешаш хила деза цун ший белгалдаьха. ТӀаккха хьа алат тасджил саг мичав? Цо нигат мишта ду? Цо дешаш повторять мара кхедац. Цу условеш юкъера цхьа условие яц цунгахь. Цудухьа йоах акхар: وقد جرت العادة أخيرا في بعض البلاد الإسلامية على إذاعة الأذان في المذياع بواسطة أسطوانة أو شريط التسجيل. Тахан дуккха бусалба наьха мехкашка даьржад йоах укхо, тахан вайцига даьржад уж. Цхьа кассета Ӏотилле, или запись дӀаоттае, цхьа аппарат дӀаоттае, компьютера программа дӀачуоттае, цу тайпара ламазах кхайкийташ, цу азан дешаш повторять ду цар. ТӀаккха масъалату тавхьид, массадолаш дола азан цхьа мукъамах хургдолаш, массадолаш дола азан цхьан време хургдолаш, цхьатарра компьютера чу хьалотталургйолаш, цхьа низам хургдолаш яхаш дола вопрос оттадаь, иштта из моттиг я из. Цунгахь йоах акхар: وفيها من المحاذير, цунгахь дуккха зене хӀамаш доахк. Бусалба дино ма де яха хӀамаш доахк. Хьалхардар: الحرمان من الأجر والثواب. Ламаза кхайкаре маьлах нах юхабоах цо. Раз. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах, ламаза кхайкадеча моттигашка: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. Кхоана боагӀача къематдийнахьа эггара лакхагӀа къамаргаш еш муаззинаш хургба, наха юкъе белгала хургба уж. Имам Муслима хьадис да из, Дала царна бенна маьл совгӀат хилара. Ламаза кхайкаре маьл, хьалхара мухӀаре дӀаоттаре маьл, наха ховре, кхача тасача мара хьа ца кхаьчача, кхачах оттаргбар уж цу моттигашка дӀа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьан метте, 12 шера ламаза кхайкаш, пхе ламаза кхайкаш маьждиг лорадеш сага, цу маьждиг лорадеш сага, Ӏумар ибн Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа хьадоагӀаш дола хьадис да из. Ибн Маджахьо, Даракъутни, Хьакимо дийца, Бухаре шартӀага иснад долаш. Цо йоах: وجبت له الجنة. Дала ялсмале хаьдда дӀатӀавижай цунна, лакха вола Дала, цо хӀара дӀакхайкача ламазах дий, 60 дика язду цунна, хӀара къаматах 30 дика яздергда цунна, аьнна, цу тайпара хьадис. Цу маьлах дӀавоаккх цо эггара хьалха. ШоллагӀа, дуккха а кхы а моттигаш Ӏоювц укхо со хоттаденна йолаш. Цудухьа шки йоах укхо: ولهذا فقد صدرت فتاوى وقرارات من الهيئات والمجمعات الإسلامية. Масса йолча моттигашка, цхьа мехка доацаш, масса йолча метте. Бусалба наьха университеташа а, муфтияташа а, къадияташа а, цар вӀашагӀкхийтта йолча бусалба дина хаттар тохкаш йола моттигаш а, цу собранеш цар йоах: تتضمن عدم الأخذ بذلك, цу тайпара ламаза кхайкадеш бола болх хьаэца йиш яц. ЦаӀ. وأنه لا يكفي في الأذان المشروع للصلوات المفروضة أن يؤذن من الشريط المسجل عليه الأذان. Цу тайпара Ӏа ламаза дӀакхайкийча, ламазах кхайкарг вац хьо. Цу ламазах кхайкарг лоархӀаш дац. Ер ламаза кхайкар лархӀац, цудухьа ламаза кхайкар ца хинначул тӀехьагӀа, из хьона кассет хьахоза хай, цунна отвечать де дезаш вац хьо, аьлча Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаза кхайкаш вац хьахозаш, цо оалаш дар алалаш. Из йиставаьча цунна салот ла, цунна дуӀа делаш яхаш дола хьукам дий, цунна касаться деш дац. Хьайна кассет хьахазарий, Ӏа беш бола болх соца а баь, цунна отвечать де дезаш вац хьо. ТӀаккха цхьаболчар ламаза кхайкабе ладувгӀа оал, кассет хьа ма хазийнгехь. Кхайкац из ламаза. Цхьан хана ламаза кхайка волча сага голос из повторять деш. Цу хана из ламаза кхайкаш воаллача хана жоп дала дезаш дар цунна, тахан жоп дала дезаш дац. Цудухьа из ламаза кхайкача хана цунна жоп дала дезаш дац. Из кхайкача да, цу чу цхьаькха саг дӀакхайка веза обязательно. Обязательно аьлча парз дац, ну, хьо ламаза кхайка вале, ламаза кхайка вале. Ше из дӀаэтта саг кхайкача хана цунна азана жоп дала деза цхьа. ДӀаэтта цхьа кхалсаг кхайкаш латт хай, цунна азана жоп дала дезаш вац. Сакхетарг хинна доацаш да бер кхайка хай, жоп дала дезаш вац. Кераста саг кхайка хай, жоп дала дезаш вац. Веха саг кхайка хай, жоп дала дезаш вац. ХӀана? Сакхетарг хинна долаш дола маӀа бер, вот из дар вай бусалба долаш ламаза кхайкаш дала дезаш дар. Нигат деш, ламаза кхайка дӀаэтта. Вот цу тайпара. Ламаз карах хилар обязательно деза яц, цунгахьа разногласие, суннат хилара барт тайначул тӀехьагӀа. Вот иштта из моттиг цудухьа цунах ламаза кхайкар лоархӀаш дац. Из харцахьа юкъе даьккха хӀамашта юкъера хӀама да. ШоллагӀа, ламаза кхайкаш вола саг, дий хьона, ший ха ма хиллинге ламаза кхайкар яхаш дола моттиг тӀехьа яьккхе, из дӀаоттае, потом ламаза кхайкаш моттиг оттаю. Из ламаза кхайкаш дӀа мел ховш волча саго цунна дала дезаш дола жоп нах юхабоах Ӏа. Массайтта маьлах саг юхавоах. Хьо ламаза чу кхайкача мара дӀа а хазац хьа из. Вот иштта уж моттигаш чисто ламаз ха хиннай яхаш бола звонок мо хӀама мара яц хьа из тӀаккха. Харцахьа да, бокъо яц, из хӀама наха дӀадаккха а деза, ше ламаза кхайкаш вола саг наха дӀаоттаве веза цу муш метте. Цхьаболчар оаха иштта саг латтаргволаш маслахьата дӀахайта аьле, оттаьрца потом цу дӀакхайка тхо цу чу йоах цар. Ну, иштта дале, е хӀамах нах юхабоах цар. Тхьовра ламаза дӀакхайкаш, дӀахозаргда мел волаш вола саг. Ламаза кхайка мотташ юха тараддуд деш латташ вола, цунна хьалуш бола маьлах воаккх цо из. Иштта из моттиг харцахьа Ӏамал я. Бусалба наьха, Ӏаламнаха поддержать де Ӏамал, тӀехьара Ӏамал яц. ТӀаккха фу хул цох, из ламаза кхайкар лоархӀаш дац. Иштта ламаза кхайкар нийса дац. Иштта кхайкаш хьахезача цунна жоп юха дала дезаш вац хьо, цунна тӀехьа дуӀа де дезаш вац хьо. Иштта кхайкаве аьнна, Ӏе ца Ӏеш, дӀаэтта саг ламаза дӀакхайка веза, шоаш ламаз де бохкаш.